Bonjour et shalom peuple de Dieu. Topesi bino mbote na kombo na Yesu Mesia mpona mokolo ya lelo, mpona dimanche ya lelo lisusu kosangana na présence ya Kolo. Ce n'est pas vraiment quelque chose de facile et de l'habitude. Tolobi eza habitude parce que kombo na ngolo ya Nzambe kati na biso nde ezomema ezotalisa nga na koloba ete Nzambe oyo aza malamu mingi oyo apesi ngai na yo mpe na deuxième dimanche ya mois ya juin oyo kosangana lisusu na mokolo ya lelo na kati ya séminaire de prière oyo tozomarche na yango chaque soir à partir ya 18h45 minutes. Vraiment merci lisusu na yo ndeko nyonso oyo oyebi kobelema na présence ya Kolo oyo bozorecevoir message oyo partout bozaleli na mboka ya libanda, na Europe, na Amérique, to mpe na Afrika, to mpe na Océanique, to mpe na Asie, partout oyo bozaleli vraiment Kolo apambola bino, ainsi que merci lisusu pour votre présence. Tozali na kati ya notre culte d'adoration, notre culte du remerciement, notre culte de ya kosanjola, ya worship God. Nde yango wana na koinsiste lisusu lamusa abenga ndeko nyonso oyebi tosanganaka na ye na kati na bisika oyo to mpe oyo oyebi te invité ye ebikisa ye aya totombola nkombo ya Kolo Yesu Mesia. Bien-aimé dans le Seigneur, la Bible dit qu'il est bon de lever Dieu, il est bon de louer Dieu, il est bon de lui exalter. C'est pour cela, avant toute chose, nous allons prier afin d'ouvrir cette service et cette culte matinale que nous voulons présenter à Dieu nos sacrifices, nos actions de grâce, comment lui louer, comment lui exalter, parce qu'il est tellement merveilleux. Bon. C'est ainsi que nous allons prier pour recommander, donner ces moments entre les mains de Dieu. C'est ainsi que prions. Yahweh, Papa, Père de gloire, la manne cachue, l'Ibanganatalo, la pierre angulaire, les rejetons de David, l'Éternel notre secours, l'Éternel notre sauveur, l'Éternel notre rédempteur, l'Éternel notre berger. Nous te disons merci pour notre Tongwalelo, nous te disons merci pour notre Kiltalelo matinale. Merci pour cette faveur, merci pour cette grâce, merci pour cette opportunité que tu nous as faite. Na Tongwalelo, na Moma Oyo, Père de gloire, nous ne sommes pas là ensemble pour parler de nos vies, pour raconter nos histoires, pour ainsi que faire autre chose qui concerne la vie sociale. Mais nous sommes là juste pour t'élever, juste pour t'adorer, juste pour t'exalter. Que nous avons vie dans les cieux et sur la terre, et plus bas que la terre, au fond même de la terre, il n'y a pas un Dieu comme toi. C'est pour cela ce matin, nous voulons demander ta présence. Nous voulons te supplier, tu sois que l'invité d'honneur na kati ya service ya lelo. Kamba tambwisa biso, kamba modérateur, orateur, interprète, instrument nyonso oyo toza koutilize na kati na bisika oyo, na plateau oyo, na bandako nyonso zo recevoir ba audio Père de gloire, même la vidéo Père de gloire. Tosengi ete yozala guide, yozala motu, yozala motambwishi. Na kombo na Yesu Mesia poza nzamba ntango nyonso, nzamba makoki ezanga ndelo, yango wana lokola libota moko oyo tobelemi na présence na yo ndenge likomi ezoloba ete bisika mibale to misato basangani na kati ya kombo na yo, yo ozali au milieu de ce peuple là. Yango lokola libota moko tolobi lisusu gloire et louange à toi Seigneur Yehoshua Hamashia. Gloire et louange à toi Seigneur Yehoshua Hamashia. Yango wana, nous allons encore une fois pousser des cris de joie pour le Koum Nankolo Yesu Mesia.
tobeti maboko makasi po lokumu na nkolo oyo asali ngai na yo lisusu ngulu ya kobelema na présence na ye. Avant toleka na étape oyo ya liboso ya kokende kokumisa nkolo na kosenga na baye nyonso oyo bozolanda na kati na bisika oyo tokende kotanga na kati ya livre ya Exode chapitre 5, chapitre 15, je m'excuse, à partir du verset 1er, tu n'as 20e verset, même tu n'as 21e verset. Tu suivi premier verset, le deuxième verset, ainsi que le 20e verset, le 21e verset. Par la grâce de Dieu, vous pouvez aussi lire tout. Alors Moïse et les enfants d'Israël chanteraient ce cantique à l'Éternel. Ils diraient, je chanterai à l'Éternel, car il a fait éclater sa gloire. Il a précipité dans la mer le cheval et son cavalier. L'Éternel est ma force et le sujet de mes louanges. Celui qui m'a sauvé, il est mon Dieu. Je le célébrerai. Il est le Dieu de mon Père. Je l'exalterai. Nous pouvons encore continuer dans le verset 3, en fait, que les versets 20 à 21. L'Éternel est un vaillant guerrier. L'Éternel est un vaillant guerrier. L'Éternel est son nom. L'Éternel est un vaillant guerrier. L'Éternel est son nom. Il dit encore, Marie, la prophétesse, sœur d'Aaron, prit à la main un tambour. Et toutes les femmes vinrent auprès d'elle, vinrent après elle, avec des tambours en dansant. Marie répondait aux enfants d'Israël, chantez à l'Éternel, car il a fait éclater sa gloire. Il a précipité dans la mer le cheval et son cavalier. Bien-aimés, si encore nous pouvons répéter le verset 2 et le verset 3. L'Éternel est ma force et le sujet de mes louanges. C'est lui qui m'a sauvé, il est mon Dieu. Je le célébrerai, il est le Dieu de mon Père, je l'exalterai. L'Éternel est un vaillant guerrier, l'Éternel est son nom. Bien-aimés, nous sommes là, car il est l'heure. C'est ainsi que nous voulons présenter à Dieu nos louanges, nos acclamations, nos cris de joie, la joie d'être là dans sa présence. Parce qu'il est le bon Dieu, parce qu'il est le comparable Dieu, parce qu'il est l'unique Dieu, parce que nul est comme lui. Il n'y a personne qui peut se mesurer à lui. Il est le Dieu tout-puissant, il est le roi du roi, parce qu'il est tellement merveilleux, parce qu'il est tellement bon. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui peut encore acclamer et de pousser le cri de joie ce matin? Il y a quelqu'un qui peut encore se prosterner, de sauter avec des cris de joie, avec des cris de joie, de glorifier, de lever celui qui mérite l'honneur, nos acclamations, la louange et l'adoration ce matin. Il s'appelle l'Éternel, notre Dieu, Jésus-Christ de Nazareth, celui qui s'est donné, celui qui s'est sacrifié pour nous, celui qui a dit accepter de mourir pour nous. Oh, il est tellement bon, il est tellement merveilleux. Bien-aimé, pendant ces moments, alingi kosenga na moto moko na tango oyo atombola mongongo na elikala pona ko kumisa kombo na Yesu Mesia. Koloba ete azali mosantu, koloba ete azali saint, il est saint. Koloba ete azali malamu mingi, koloba ete ya bongi na kotombola, il est 3 fois saint, il est 3 fois saint. Il est 3 fois saint, bien-aimé. Là où tu es, tu peux commencer de lever son nom, de dire que yoza mon santu, koloba ka ya zanzambe, ya bongoni teli bangana tsalo. Bien-aimé, kokumi sanzambe za kotala monena nzambe. Kokumi sanzambe za li kotala pema o apesi ngana yo. Kokumi sanzambe za kotala malgré la difficulté à vivre to le kanango zo bikila, même kolo saloka ngulu.
ozanga te ya mokio te ozwa makoki ya kotambola mpe ya koloba nde yango wana kokomisa nzambe. Nous ne sommes pas là pour demander l'argent, pour demander les enfants, pour demander les mariages, mais nous sommes là juste pour nako sanzola, pour nako netola, pour nako kumisa, pour nako tombola. C'est lui qui est Dieu. Bien aimé, les allocs ne pense pas que tu auras sous le 11 juin oyo kozalaka nde mobo frère Paul abelemi na plateau kabwe abitola muka to bondela et puis kozala la même son et puis kozala la même parole et puis kozala la même température et même degré au tozana ngona climat oyo non. Si il y aura un autre le 11 juin il va que notre wana topé le 11 juin na mususu et ozana ne mususu et ça soit en 2024 soit en 2025 oui ba climat pesa la bokeseni ils appellent ndenge monter tantôt wana voix peut changer tantôt wana apparence peut changer mais oyo alelo yande moko na biso yande moko na yo yo tombola nkolo oh yes hey Yahweh yobonga na bonzambe yena yo go yozamo santue yozamo santue yozamo santue. Bien aimé, je voulais que Natongo Lelo, Moutoumou Eb Sanzambe Kaza Malamu, Moutoumou a reconnaître les merveilles de Dieu ce matin. Eb Sanzambe mon centre. Il est tellement bon, il est tellement merveilleux, il est tellement bon, il est tellement digne d'être élevé. Go. Yozamo santue, yozamo santue, yozamo santue, kaninamo. Hey Yahweh, merci Jésus. Oh, yozamo santue, yozamo santue. Yozamo santue, yokokani na moto te, Yahweh, yobonga na bonzambe, sena yo Yahweh, merci Jésus. My God. Hey Yahweh, toi tu es Dieu, tu es saint, tu es trois fois saint, Père de gloire. Mon saint, tu es. Yozamo saint, tu es. Il est tellement bon. Il est sans ambaza mon saint. Yebisa za musantu na tongo alelo. Yebisa za musantu na tongo alelo. Yebisa za musantu na tongo oyo. Yebisa aza Dieu, il est incomparable Dieu na tongo alelo. Je voulais que quelqu'un motomoko na tongo oyo abele mal sur la pense en kolo. S'il faut se prosterner-toi. Ce n'est pas facile dans ma ligne ya boye. Ya ba climat ya boye kati pongi na tongo. Pona koluka masia. Pona kotombola kombo na e ate. Ba sacrifice à boye kendara pambati. Jamais kendaka en vain. Jamais. Élève Dieu, adore Dieu. Nous sommes là juste que pour lui exalter. Bien aimé, quelle pensée que Marie a veillé. Marie la prophéteuse, la sœur d'Aaron, après avoir traversé la mer Rouge, Israël est en train de chanter, d'exalter Dieu. Mais qui a dit à Marie, Azwa Munda, Azwa Tambour, abete la Messia. Parce qu'il avait remarqué que peut-être Israël a bandé Koyemba.
Mais la façon que bande koyemba vraiment peut-être il y a mon qui bande au sala malamu. Tu peux adorer Dieu, tu peux louer Dieu. Mais la façon ça là vraiment que et mon atte que toi tu connais vraiment le merveille de Dieu. Et moi, que toi, tu as déjà croisé la bonté de Dieu dans ta vie. Et mon entier. Parce que mon toi a croisé la bonté de l'Éternel. Mon toi a croisé les merveilles de Dieu. Mon toi a croisé, akutana wonderful. Akutana zala étonnant. Atikala ya kokama. Amona ete, obola nzambe. Et pata il est là. Tant adora nzambe. Vous allez sentir que kata moto yo, ezelo mususu. Moto, c'est comme si on monaka nzamba. C'est comme si bazaka na ibisika wana. Tu es bien aimé, kumisa nzambe. Oh, Yosamo Santué, Yosamo Santué. Yosamo Santué, Yosamo Santué, Yosamo Santué. Hey! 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 Yes! Yobongana bonzambe. Yena yoe. Bongana bonzambe. Yena yoe. My Lord. Yosamo Santué, Yosamo Santué, Yokokani Namo. Eh, bien maybe sans Zambewana. Kumisa Kolo Messia na Tsongwa lelo. Prends ton temps de parler avec Dieu. Prends ton temps d'adorer Dieu ce matin parce qu'il est comparable Dieu. Il est d'une. Il est tellement bon, il est tellement merveilleux. Bien-aimé, adore ce Dieu. Kumisa et Sanjolaï, Netolaï. Yaza malamu mingi. Na tongo alelo. Bien-aimé, yaka to kumisa nkolo Messia. Na tongo alelo. Yaka to Sanjola kolo Messia. Na moment où bien-aimé, azo c'est la cas yo pesa ema Sanjoli. Ah c'est la cas yo exalté. Ah c'est la cas yo élevé. Oh non, ce moment bien-aimé, prends ton temps, mais se prosterne-toi devant son nom. Allonge même. Allonge-toi même. Exalte-lui. Yebisa yazamalamu. Il est merveilleux. Tellement merveilleux à mes égards. Yebisa kola zamalamu mingi bien-aimé. Partout au kangai. Na boka nyo zaleli na éviter. Biska nyo so zaleli na éviter. Partout au loko. Partout zali au sala musala wapi. Iloko nyo sa na éviter. Yo zwaka atano pona kumisa nzambe. Kumisa e sanjola e. Kumisa e netola e. Tombola e po amalamu mingi. Tombola po eta mérité na yango. Tombola po eta abongi na yango. Tombola po eta abongi na kumisa. Tombola po eta malamu. Tombola po eta ya nzambe. Tombola po eta ya mokonzi ya makonzi. Libanga na talo. Il est Dieu. Il est le comparable Dieu. Il est le roi des rois. Il est le Dieu de Dieu. Oh, you are God. You are God. You are Father. You are my Father, my Father. You are my Savior. You are my King of Kings. Oh, you are my Prince of Peace. Yahweh Yozanyo Soponangai. Hey, Yahweh. Yozanyo Soponangai. Yebi Sanzambe, il est tout pour toi ce matin. Prends ton temps de parler à Dieu. Prends ton temps de parler à Dieu. L'adoration, c'est quelque chose de la douceur. L'adoration, c'est quelque chose. Quand tu fais sortir tes mots, tes paroles, tu dois sentir que tu es en train de parler à quelqu'un que tu aimes beaucoup. Tu es en train de causer avec quelqu'un qui te fait la joie. Au bout de façon, son âme, toi, peut ça quoi c'est. Toi, ça, autant au monde, aux autres, bien. Les solos, ils ont donc au moins, on a posé vos quatre les solos, ils ont sans limite. Au moins, on a posé vos kendaka, vos mataka. Oui, la profondeur appelle la profondeur. Va dans la profondeur et élève le nom de Dieu. Élève le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Waouh. Merci Jésus. Na commission na tsonga lelo. Na commission na dimanche lelo. Na commission na moko lelo. Koloba ete oza malamu mingi. Koloba ete oza le comparable Dieu. Koloba ete you are God. Koloba ete oza nzambe.
koloba ete moko ti aza lokola yo, koloba ete ozali mosantu ya basantu, koloba ete ozali libanga la tala, koloba ete na ntongo lelo yo bongi na yanga, yo bongi na kokumisa cœur de bat zombama na yo. Yo oza nzambe, nakumisaka o mon Dieu mon roi. So natali bisika oyo lokota ngai, so natali bisika oyo ozwa ngai, so natali bisika oyo lokota nga Père de gloire. Soki namoni nazalaki ya kopola, nazalaki ya kokufa, nazalaki ya kobwakama, nazalaki négligé, nazalaki abandonné, nazalaki na valeur te, nana kotala ngai, nana kopesa ngai ata mbote, nana kokonte ngai ata na kati ya bato, nana kokonsidere ngai ata, to nana kolobela ngai te eloko Yawe azali te Père de gloire, nana kozota moyen kosolola ngai Père de gloire azali te Père de gloire. Po lenge ozwaka ngai, lenge okutaka ngai Père de gloire, naki moto oyo moto akotianga ataka te Père de gloire, me yo lokoti mo yo ozwi ngai, yo lokoti mo yo ozwi ngai mpe oke na ngai, yo memi ngai Yawe, yo vandisi ngai pembeni na yo Yawe, yo sokoli ngai, yo sokoli ngai, yo pakoli ngai mafuta ya talo, yo latisi ngai Yawe, yo latisi ngai Yawe kazaka ya talo Père de gloire, yo vandisi ngai na bisika ya bakolo Yawe, yango na tongo lelo Père de gloire. Moi je reconnais que tu es mon Dieu, moi je reconnais que tu es mon papa, moi je reconnais que tu es tout pour moi, moi je sais que tu es ma force, tu es ma force Yahweh, tu es ma force Yahweh, tu es mon espoir, tu es tout pour moi, tu es tout pour moi. I belong to you my Savior, I belong to you my Father, I belong to you my Lord, I belong to you, oh Yahweh, my King Yahweh, I belong to you my protector, I belong to you, oh my Savior, I belong to you, I belong to you the Son of God, I belong to you Yahweh because you are all for me, I belong to you because Yahweh you are wonderful, you are wonderful, you are wonderful, and wonderful is your name my Father, and wonderful is your name my Father. Oh, I will glorify your name, I will glorify your name, I will glorify your name Yahweh, I will praise your name Yahweh, I will praise your name Yahweh, I praise your name Yahweh. Oh Yahweh, Dina que tu es, Dina que tu es, you desire my Lord, you desire my Lord, you desire my Lord, you desire my Lord, you desire my Savior. Oh Yahweh, toi tu es tout pour moi, toi tu es tout pour moi. There's no like you my Savior, there's no like you my Father, there's no like you my, oh Yahweh, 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 Yahweh is you Yahweh, is you Yahweh, is you Yahweh, you are with me, I'm with you Yahweh. Je t'adore. Je t'adore parce que tu es Dieu. Toi, tu es le roi des rois. Toi, tu es le roi des rois. Même si la terre savent que tu es Dieu, même si là aux cieux, les anges reconnaissent que c'est toi, le créateur de toutes les choses. Qui peut se mesurer à toi? Tu es le créateur de ta propre vie. Tu es le créateur de ta propre puissance. Tu es le créateur de ta commencement. Oh Yahweh, toi tu es là. Toi tu es là. Toi tu es là. Toi tu es là. Dans le lieu aride, là où tu m'as ramassé. Dans de lieux reculés, là où tu m'as pris. Quand le monde m'a tourné de l'autre, quand le monde m'a tourné des deux, toi tu m'as pris. Tu m'as jamais relâché. Ah Yahweh, you are not forsake me, Yahweh. You are not abandon me, Yahweh. Yahweh, quel que soit l'obstacle, any obstacle, you are not abandon me, Yahweh. You are save me, you are protect me. Oh Yahweh, you are cover me, you are cover myself, you are cover my family, you are cover my work, you are cover my projects. Yahweh, Yahweh, bokolo moko te otika ngai. Mokolo moko te otika ngai, Yahweh. No one like you, Yahweh. No one like you, Yahweh. Yahweh oza papa. You are my father. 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 I have a peace when I'm staying with you. I have a peace the time you are cover myself, Yahweh. Now you give me the life for free. I don't give you the man back, Yahweh. You give me the man, you give me the life for free, Yahweh. I not give you anything, Yahweh. I not give you anything, Yahweh. No, my God. No, my God.
No, my God. No, my God. No, my God. Use Nzambe. Use Nzambe. Use Nzambe. Use Nzambe. Toi, tu es mon roi. Toi, tu es tout pour moi. Toi, tu es le roi des rois. Merci, Jésus. Merci, Jésus, pour use Nzambe. Merci, Jésus, pour l'humanité. Merci, Jésus, parce que tu es le roi des rois. Merci parce que tu n'as pas changé. Merci parce que tu es le comparable Dieu. Merci parce que tu es digne Yahweh. Merci parce que tu es le maître de tout le temps, Seigneur Jésus. Merci parce que oza mokonzi bakonzi. Merci parce que obongwaniti. Merci parce que otikali Nzambe. Merci parce que oza Nzambe atango nyonso. Merci Yahweh. Tala mobimba na nga na mitiki epai na Père de gloire. Na mi concentre mobimba na nga sepai na Père de gloire. Na natalelaka yo Père de gloire. Je connais que toi dans ma vie, Père de gloire. Il n'y a pas personne d'autre, Yahweh. Nakana yo, Père de gloire. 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 Nazalaka asena yo, Père de gloire. Nazalaka asena yo, Père de gloire. Nazalaka asena yo, Père de gloire. Nanzambe nanga na eba na ba 0 heure, Yahweh. Zambo na eba na 1h du matin. Zambo na eba na ba 2h du matin. Zambo na eba na ba 3h du matin. Zambo na eba na ba 4h du matin. Zambo na eba na ba 4h à 5h du matin na nzela ngomba koluka yo. Na ba 3h na kati ya zamba kokende koluka yo. Zambo na eba na kati ya ba chambre haute. Zambo na eba olikola chaudière. Zambo na eba olikola tana yo. Zambo na eba na kati ya parvis. Zambo na eba na lieu saint. Zambo na eba na lieu très saint. Zambo na eba na kati ya balabala. Zambo na eba na wenze. Zambo na eba na kati ya bis. Zambo na eba na kati ya taxi. Zambo na eba na kati ya kindumba. Zambo na eba na kati ya kikuluna. Zambo na eba yo na kati ya kindoki. Nde bisikanga na yebaka yo. Nde bisikanga na kutanaka na yo. Nde langage na nga goyeba yo yango wana. Nakutana na bisika o bato bakondima teke yo ki koexiste kozala wana. Me nga nakutana wana. Namona yo wana. To olokalizanga na kati ya kindumba nde langage na ngai. Nde langage na ngai yango wana koyeba yo. Yo lukanga na kati ya mabe. Yo lukanga na kati ya potopoto. Yo lukanga na kati ya vie ya buchafu. Yo lukanga Père de gloire. Yo lukanga na kati ya vie ya bololo. Na kati ya vie ya mabe. Tant bato bamoni nga bad. Bamoni nga bad boy. Bamoni nga bad son. Bamoni nga bad father. Bamoni nga bad friend. Bamoni nga bad collègue. Bamoni nga bad nyonso bakotraite ngai na genre nyonso personne bakopesa ngai yawe. Yo monanga kaka mutu. Yo monanga malamu liboso na yo. Yo monanga ya motuya mpo na yo. Yo monanga ya motuya mpo na yo. Yango na tongo alelo Père de gloire. Dans le bas était dans 4 livre à Exode chapitre 15. Dans le verset 3 le biais était L'Éternel, il est un vaillant guerrier. L'Éternel, tu es mon vaillant guerrier. Tu es mon vaillant guerrier. Tu es mon vaillant guerrier. Toi, tu as combattu pour moi de grands combats que moi, je n'ai jamais eu la force de le faire. Toi, tu m'as protégé, Yahweh. Toi, tu m'as aimé, Père de gloire. Toi, tu m'as gardé, Père de gloire. Toi, tu m'as pas rejeté. Toi, tu as été avec moi. Toi, tu m'as pas abandonné. Toi, tu m'as tenu à la main, Père de gloire. Quand les mots m'ont au Père de gloire, toi, tu m'as pas rejeté. Rabashinda, Rekababashinda, Ramanaka, Yamasore, Ikamando, Lobosaki, Ababa, Ekamasaya, Ikemando, Rabashaya, Elebosaya. Ekamarabashele emabrayaka ilebosaya eleboshanda la kamiyakande akamenderebosa ekamabra ekamandorobosaya rikamasuria ikamashele yamandorobosaya bapawa ekamabra yabashalamani ikalamanderebosakia rabana manashinderebo. Merci Jésus. Bien-aimé, continue d'adorer Dieu, continue de louer Dieu, continue de lui exalter, continue de lui élever, bien-aimé. Ba deuxième dimanche aboye ezala lolenge montre dimanche mosu bien-aimé. Occasion peut s'améliorer, opportunité peut s'améliorer. Ya tombola ye, ya ko exalter ye, ya ko élever ye, ya ko worship ye, ya ko sanzola ye. Poeta bongi na yango, poeta bongi na ko kumisa, poeta bongi na ko zala se lever, poeta bongi na ko atongwama.
atombwama, asanjolama, anetwama, akumisama, po aza malamu mingi, po enda mérité na yango, po enda bongi na yango. Oh Père de gloire, nabengaka Yahweh, nabengaka Seigneur, nabengaka tu es tout pour moi, nabengaka papa bana bitike, nabengaka papa bana ba enfant abandonné, nabengaka papa ba veuve, nabengaka mobala ba veuve, nabengaka papa ya bato oyo, mobala bato oyo bazanga mibali Yahweh, nabengaka moninga malamu, nabengaka l'ami fidèle, nabengaka frère malamu, nabengaka tu es mon cousin, nabengaka tu es tout pour moi, nabengaka yo zali boucle nanga, nabengaka yo zali bokoto nanga, nabengaka yo zali kamalanga, nabengaka yo zali Yahweh nyoso pona nga Yahweh, yango nabengaka Yahweh, yango nabengaka Père de gloire, yo za mo santo Yahweh, yo zali Dieu comparable Yahweh, yo zali nzambe, yo bongwani che Yahweh, tomo Yahweh, tomo Yahweh, tomo Yahweh, unastahili baba, unastahili baba, unastahili baba, Yahweh, mama nopoza nzambe, asanti sana Bwana wa Bwana, tombwa na yo mutakatifu Bwana, na tomboli kombo na yo, poza nzamba tango nyonso Yahweh, toi tu es le comparable Dieu, tombwa no libanga na talo, na kombo na Yesu Messia, parce que tu es Dieu, parce que tu es le roi des rois, bien-aimé praise de Kumisa Nzambe, bien-aimé praise your God, tombola e poza mala, merci Jésus, Yoza Nzambe, les dieux, nabengaka les réparateurs de brèches, nabengaka les docteurs sans frontières, nabengaka yoza les ingénieurs à liboso ya mokili oyo, yoza super ingénieur, nabengaka Yahweh, yoza ne généraux ba généraux, nabengaka yoza guerrier ba guerrier, nabengaka yo semba bilogota. Yeshua, Rakamando, Yabasayaba, Loke Yabasha. You are Yahweh, you are Yahweh. You are Father, you are Father. You are Rabbi, you are Rabbi. You are my King, you are my King. Hey Yahweh, you are all for me. Oh, to mama na yo chineke. Oh, Baba, mama na yo Zanzambe. Yo Zanzambe. You are the living God. Yahweh, to mama na yo. Ta présence est là. Ta présence est là. Parce que tu es Dieu. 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 Je reconnais t'avoir vu. Une fois que tu m'as appelé. Une fois que tu m'as choisi. Une fois que tu m'as appelé, tu es entré dans ton œuvre, Père de gloire. Mana ebi Yahweh, nalobi ete ozanzambe. Tombo mana yo mo santo a Israël. Kuma mana olibanga na talo parce que ozanzamba tango nyonso. Eh Yahweh, yo zanzambe. Bien mais même si rien ne marche, adore Dieu. Même si tu es en train de pleurer, adore Dieu. Même si tu es en train de souffrir, adore Dieu. Même si tu es malade, adore Dieu. Même s'il n'y a rien qui ne marche, adore Dieu. Même si tu es hospitalisé, adore Dieu. Même si on t'a rejeté, adore Dieu. Même si tu es abandonné, adore Dieu. Même si tu n'as pas d'argent, adore Dieu. Même si tu es viré de travail, adore Dieu. Même si tu n'as pas d'argent pour payer des schools, adore Dieu. Même si tu es resté veuve, même si tu es orpheline, adore seulement Dieu. Élève Dieu devant tes circonstances là, devant ta difficulté là. Adore Dieu. Devant tes complications là, exalte Dieu. Devant ce qui se devant ces problèmes là, devant ces choses là horribles, adore Dieu. Même dans les lieux arides, adore Dieu. Même dans la vallée de la mort, adore Dieu. Même dans les lieux sèches, adore Dieu. Élève Dieu. Dieu, élève-lui. Il est merveilleux. Élève-lui. Il est tellement beau. Hey, amala mingi ya bongina yango totombola e bozanzamba tango yoso makogezanga ndelo ntongo lelo ya bongalite libanga la talo ya zanzamba tango yoso belemena galete pada adoretie olemba te kokumisa nzambe tombola ye tango le gaki ba mono kwena kati ya force ya intervenir ya faire échapper na kati ya force tabanga ba mono sukana mabe ya bundeli yo ya permettre te yo komana mama wana yo komana tape wana papa kumisa ye papa sanjola ye mama bela ye tombola ya zanzambe exate ye ya zamala mwaza mosantwe chakomba tombola ye mesia kumisa Mungu Mungu ni mwema unastahili baba oh Yesu tomba mana yo topesio merci twapandula baba siyabonga Yesu siyabonga Yahweh
Yahweh, siyabonga Shaddai, siyabonga Yahweh, totomboli kombo na yo, asante sana, parce que tu es Dieu, asante sana, parce que tu es Dieu, yo bongwanite matondi, topesio matondi, obrigado Deus, obrigado Deus, obrigado Deus, obrigado Jesus, obrigado Jesus, obrigado Jesus, topesio matondi, topesio merci, natongwa lelo, yo zanzambe, thank you my Lord, thank you my Yahweh, thank you my Savior, thank you my Jesus Christ, thank you Yahweh, topesio merci, tokumisi kombo na yo poza nzamba tango nyoso, yondo bongina yango papa, tolobi tangi Yahweh, po oza nzambe, yo bongwanite, yo libanga na talo Yahweh, kumama na yo, nzamba makoki ezanga ndelo, nzamba tango nyonso, yo bongwanite, libanga na talo, le prince de paix c'est toi, l'agneau de Dieu, oh Yahweh. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Yahweh. Oh Yahweh. Merci Seigneur. Oh Yosamo Santo. Merci Yahweh. You are Lord. Kumama na yo. Tomama na yo. Yosamo Santuwe, Yosamo Santuwe, Yosamo Santuwe. Oh, Yosamo Santuwe. Yosamo Santuwe, Yosamo Santuwe, Yoko Kanina, hey, merci Jésus. Oh, Yosamo Santuwe, Yoko Kanina motote, hey Yahweh, Yobonga na bonzambe na yo Bokani na moto te Yahweh Yobonga na bonzambe na yo Merci, je suis bien-aimé. Ce matin, nous t'avons adoré. Ce matin, nous sommes là à toi. Ce matin, on a reconnu ces phrases qui nous disent, c'est par te mettre sûr que nous sommes guéris, que nous sommes guéris, que nous sommes rachetés, que tu as payé nos prix, que tu as payé nos dettes, que tu as payé nos dettes, que tu as fait tout à la croix pour nous, Père de gloire. Nous t'élèvons parce que tu es Dieu. Tokumisi kombo no mosantu na Israël nzamba tango nyonso. Nzamba koke zangande le Père de gloire.
Merci pour la première partie. Merci pour la tango au pessimisio retombo la combo na yo. Ya okumisa combo na yo. Ya koloba ete ozali mo santu. Ya koloba ete ozali nzambe. Ya koloba ete ozali malamu mingi Père de gloire. Nous t'exaltons le vaillant guerrier. Nous t'exaltons le roi des rois. Nous t'exaltons le tout puissant. Nous t'exaltons le début et la fin c'est toi. Oh tu es l'Emmanuel. Et c'est pour cela nous savons, nous reconnaissons parmi nous tu es Dieu. Parmi nous tu es le vaillant héros. Parmi nous tu es notre présence de vie Père de gloire. Oh Jésus Christ, tombo na tongo lelo. Yango bae oto e pa na yo. Oto be mili boso na yo. Tolobi ete oza mon santu. To pousse ba cri de joie pona koloba ete oza nzambe. To beti milo pona koloba ete oza mon santu. To beti maboko pona yo Yahweh pona motote. Pona motote papa pona yo. Pona motote poza nzambe Père de gloire. Yo bongi na kobeti la maboko. Yo bongi na kokumisa na tongwa lelo. Poza nzambe. Po yo tomba mina yo. Po yo kumisa mina yo. Po yo za mokonza bakonzi. Yango lokwa libota moko. Yango lokwa libota moko. Oh tu es na présence na yo. Pour manifester des signes de cris de joie. Pour te glorifier, pour t'élever. Pour t'exalter parce que tu es Dieu. L'incomparable Dieu. Le tout-puissant. Comme un seul peuple. Réunis par ton nom. Ensemble par ton nom. Nous sommes là par ton nom. Nous sommes là que pour toi Jéhovah Jireh. Oh Jésus Christ. Yagolo kwa libota moko. Tolobi ete gloire et louange à toi Seigneur Yeshua Mashiach. À toi Seigneur Yeshua Mashiach. Alléluia. Amen amen. Kolo Messia a pambola biso. Pourrons-nous encore acclamer pour la gloire de Jésus-Christ de Nazareth? Que Dieu nous bénisse. Chaque chose a son temps. Chaque chose a son temps. Il y a eu un temps que nous tobelema na présence ya Kolo. There was a time that we were in the presence of God. Pona kokumisa na nzambe. That we were here just to worship. Pona ko reconnaître que na kati na biso ya za l'unique Dieu. To recognize that amongst us is the only God. Pona ko mona ete kati na biso ya za ka nzambe. To see that amongst us is just Keza na nzambe mususu te a part ye. There is no other God apart from Him. Keza na sauveur mususu te a part ka Yesu Messia. There is no other savior apart from Jesus Christ. Nde yango na tongo lelo. That's why this morning Topesi we give Him l'action de grâce, nos adorations, nos cris de joie, nos acclamations, parce qu'il est Dieu. Et pendant ces moments, nous voulons passer une partie mususu. We would like to pass in another moment. Tunto kota na étape mususu. We would like to enter another step. Une étape otolingi to kota. In the area, in the section of where we want to enter. Et soko yebi que ozali na offrande action de grâce na yo nyonso oyo portera ki kolo Messia. If you know you have got your offering, ne manque pas aussi ya kopesa yango. Même si dans nzela e-wallet, même si dans nzela transfert, ne manque pas de le faire. Ya kobonzela kolo Messia pour abongi na yango. C'est ce que nous devons aussi retenir. Et pendant ce moment, nous voulons écouter la parole de Dieu. C'est pour cela na osenga na yo okende go bondela pour natan oyo osenga kolo Messia kamba biso a dominer kati na biso. Prions na kombo na Yesu Messia. Let us pray in the name of Jesus. Na kombo na Yesu Kristo. In the name of Jesus. Lolenge the way oyebi ko bondela. You have prayed. Lolenge oyebi ko présenter kolo Messia. The way you have presented the Lord.
Tango oyo In this time, tolingi todebite we would like to start na deuxième partie on the second part ya notre culte matinal. of our morning devotion. Je sais que I know that ce Dieu va faire quelque chose this God will do pour something vous, for you, pour moi, for me, pour nous tous for all of et pour us, ceux-là and for those qui ne sont pas avec nous ici. and for those that are not here with us. Dieu va faire quelque chose. God will do Dieu something. va faire quelque chose. God shall do something. Dieu va faire quelque chose. God shall do Si something. tu crois que Dieu va faire quelque chose, If you believe that God will do nous allons something, encore acclamer et de pousser des cris de we joie. shall put our hands together and give a joyful noise. Kolo apambola biso. May the Lord bless Que Dieu nous us. bénisse. May the Lord bless us. La Bible dit, The Bible says, je suis erré, I was content. je suis dans la joie I was happy, totale. total happiness, Quand on me dit, allons dans la maison de l'Éternel, to go to the house of the Lord. vraiment kolo apambola biso. May the Lord Almighty bless Sans plus us. tarder, Without wasting time, nous allons lire d'abord la parole de we are l'Éternel. going to read first the word of God Nakati ya livre Luc, in the book of Luke, chapitre 16. Luke chapter 16. Aujourd'hui, on va lire la parole de Dieu. Today we are going to read the word of Vraiment lire la God. parole de l'Éternel. We need to read the word of Car God. c'est notre nourriture. For it is our food. Yango nde bilei na biso. It is our food. Oza na esengo? Are you happy? Oza na esengo bisika ezwami yo? Are you happy where you Ah, are? faut oza na esengo na kati ya You ndako ya should be Nkolo happy in the Mesia. house of the Lord. Tangi makomi na Nzambe Let us read the scriptures of the Lord na kati ya livre ya Luc, in the book of Luke, chapitre 15. chapter 15. À partir ya le verset chapitre 16, Chapter 16. à partir ya le verset 15, From verse 15, to sauter, and we jump tozwi le verset 19 and we take verse tina 19 verset 26. until verse 26. Tangi na 15e verset. We read verse 15. It says, Jésus leur dit, je m'excuse. Jésus leur dit, vous chercherez à paraître juste devant les hommes, mais Dieu connaît vos cœurs, car ce qui est élevé parmi les hommes est une abomination devant Dieu. it says, and he said to them, you are those who justify yourselves before men, but God knows your heart. For what is highly esteemed among men is an abomination in the sight of God. Il y a un homme riche qui était vêtu de pourpre et de fin laine, et qui chaque jour menait joyeuse et brillante vie. Le verset 19. Verse 19 it says, there was a certain rich man who was clothed in purple and fine linen, and fared sumptuously every day. Un pauvre nommé Lazare était couché à sa porte, couvert d'ulcères. Verse 20 says, but there was a certain beggar named Lazarus, full of sores, who was laid at his gate, et désirait de se rassasier de miettes qui tombaient de la table du riche. Et même le chien venait encore lécher ses ulcères. It says, desiring to be fed, verse 21, desiring to be fed with the crumbs which fell from the rich man's table. Moreover, the dogs came and licked his sores. Le pauvre mourit et il fut apporté par les anges dans le sein d'Abraham. Et le riche mourit aussi. Il fut enseveli. So it was that the beggar died and was carried by the angels to Abraham's bosom. The rich man also died and was buried. Dans le séjour de mort, il éleva les yeux et, tandis qu'il était en proie aux tourmentes, il vit de loin Abraham et Lazare dans son sein. It says, verse 23, and being in the torments in Hades, he lifted up his eyes and saw Abraham afar off and Lazarus in his bosom.
Il s'écria, Père Abraham, aie pitié de moi, envoie Lazare pour qu'il trempe le bout de son doigt dans l'eau et me rafraîchisse la langue, car je souffre cruellement dans cette flamme. Then he cried out and said, Father Abraham, have mercy on me, and send Lazarus that he may dip the tip of his fingers in water and cool my tongue, for I am tormented in this flame. Abraham répondit, mon enfant, souviens-toi que tu avais réussi tes biens pendant ta vie et que Lazare a eu le mot pendant la sienne. Maintenant, il est ici consolé et toi, tu souffres. But Abraham said, Son, remember that in your lifetime you received your good things, and likewise Lazarus evil things, but now he is comforted and you are tormented. D'ailleurs, il y a d'entre nous et vous un grand abîme, afin que ceux qui voudraient passer d'ici vers vous ou de là vers vous ne puissent le faire. And besides all this, between us and you, there is a great gulf fixed, so that those who want to pass from here to you cannot, nor can those from there pass to us. Proverbe chapitre 29. Proverbs chapter 29. Le verset 25. Proverbs chapter 29 verse 25. La crainte des hommes tend un piège, mais celui qui se confie à l'Éternel est protégé. It says, the fear of men brings a snare, but whoever trusts in the Lord shall be safe. Très important. Very important. Ok, sous nakati ya livre, il y a Ecclésiaste. We go again in the book of Ecclesiastes. Chapitre ya liboso. First chapter. Le verset 9. Verse 9. J'aime ces versets. I love this On verse. peut les répéter 3 fois. Can we repeat it at least 3 times? Phrase par phrase. Phrase by phrase. Ce qui a été. That which has been. Ce qui a été. That which has been. Ce qui a été. That which has been. C'est ce qui sera. Is what will be. C'est ce qui sera. Is what will be. C'est ce qui sera. Is what will be. Et ce qui s'est fait. That which is done. Et ce qui s'est fait. That which is done. Et ce qui s'est fait. That which is done. C'est ce qui se fera. Is what will be done. C'est ce qui se fera. Is what will be done. C'est ce qui se fera. Is what will be done. Il n'y a rien de nouveau sous le soleil. And there is nothing new under the sun. Il n'y a rien de nouveau sous le soleil. And there is nothing new under the sun. Il n'y a rien de nouveau sous le soleil. And there is nothing new under the sun. Acclamons pour la gloire de Jésus-Christ de Let us Nazareth. put our hands together for the glory of God. Kolo Messia pambola biso. May the Lord Almighty bless us. Prions. Let us pray. Père éternel, je confie encore ce moment entre tes saintes mains. Père de gloire, je demande ce matin que nous puissions vivre ta faveur dans ton Lelo. Manifeste-toi puissamment. Utilise-moi puissamment. Sois avec nous. Parle et édifie ce peuple par ces bouches qui ont tenté d'annoncer ta bonne nouvelle, Père de gloire. Que nous soyons bénis sur cette parole. Conduis-nous, sois avec nous. Parce que tu es Dieu. Merci Seigneur. Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus-Christ. Alléluia. Amen. Amen, amen. Amen. Kolo Messia pambola biso. May the Lord Almighty bless us. For this morning, nous avons un petit thème de parler ce matin. we have a little topic to talk Mais about this avant morning. toute chose, Before everything else, j'ai toujours aimé de présenter mon maître. I would always like to present my J'ai un master. maître, I have a j'ai un master. inspirateur, I have an inspirator. j'ai celui qui me donne I have the one that gives me des paroles pour vous transmettre. words to transmit to you. J'ai celui qui me donne
les Écritures pour lire pour vous. I have the one that gives me scriptures to transmit to you. J'ai une personne qui m'a fait grâce de bien comprendre cette parole. I have somebody that has given me the grace to Par understand ma the petite words connaissance. by my little knowledge, Pour vous expliquer cela. to make you understand it. Et ce maître-là, je l'aime beaucoup. And I love this Il master. s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. He's Jesus Christ of Nazareth. Alléluia. Amen. Et moi qui suis là devant vous, Me who is here in front of you c'est votre serviteur Paul Bouaka Saroki, is your servant Paul Bwakasaroki, accompagné avec l'interprète, la sœur Françoise Francine. accompanied by the translators Françoise Francine. Que Dieu vous bénisse. May the Lord bless you. Si vous n'étiez pas là, If you would have not been there, I wouldn't have anybody to talk to. I couldn't have anybody to do the Bible study with. I wouldn't be preaching. C'est pour cela. That's Je ne why peux pas me glorifier devant vous. I cannot glorify myself in front of you. C'est pour cela. That's Je ne why peux pas voir que je suis plus excellent que vous. I cannot say that I'm more excellent than you people. No. It's just the grace that God has given unto us. If you are together with us, if you are happy to be with us, to be in the presence of God, may you make some joyful noise this morning. Alors notre thème de ce matin, Our theme of this morning, may you follow well. qui ramasse le miette dans la douleur? Who picks up the fallen Nani things? wazolokota biloko ya kobuaka kati na kolela to pe na pasi? Who picks up the thrown things in your sorrow or in the time of pain? Qui ramasse le miette dans la douleur? Who picks up thrown things in sorrow? Nani azolokota biloko ya kobuaka kati na kolela? Who picks up the thrown things while crying? Biloko wana eza nde bilei. Those things are food. Nani azolokota bilei oyo babuaki kati na pasi? Who picks up thrown food while they are in sorrow? Alléluia. Amen. Nayebi ke I know that l'homme Lazare the Lazarus, aza vraiment connu makasi. he's well known, Mais beaucoup de personnes but many people, nayebi nde Lazare they know Lazarus, ami de Jésus. the friend of Jesus. Nayebi ka nde Lazare wana. The people just know that Lazare oyo Lazarus, asekwaka. the Lazarus that Oyo abimaka na kati ya resurrected, kunda. that came out from the tomb. Oyo bato bayebi eti na kati ya loyembo bayembaka sors. The one that even in songs, many people just sing the Lazarus that was Lazare resurrected. sors. Lazarus come Lazare out. sors. Lazarus come out. D'une voix forte, il cria. With a loud voice, he Ce shouted. n'est pas ce Lazare-là que je suis en train de venir vous annoncer ce matin. It's not that Lazarus that I'm telling you this morning. Kolobelo Lazare oyo bayebi ye na kombo ya un pauvre. I'm talking about the Lazarus that was known as a poor, the Lazare beggar. oyo premièrement aza mobola. He's first of all a poor man. Lazare oyo aza moto oyo azali maladif. He's a sick person. Lazare oyo aza moto oyo azalaki na vie oyo ezalaki mal à l'aise. He also had a lifestyle that was bad. Lazare oyo azalaki moto azalaki même pas compté. He was never considered Mais and Lazare counted. moto oyo And Lazarus, na that nzela na ye it's through him, moto akoki mpe kozwa a person can also kana ya get kokota bokonzi ya likolo. a way to go to heaven. Ai na nzela na ye pe. Through him. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Jésus-Christ Jesus Christ, ye apesi biso he has given us capacity ya kobikela to live bomoi ya seko. an eternal life. Ye afongoli porte ne ya likolo. He has opened the heaven Aza gate. mpe mpo na korecevoir biso na ndako na ye. He is ready to receive us in his house. Mais But il y a des canaux there's a pour way. atteindre porte. There's a way to attend that Il y a gate. des choses There are things que des hommes that men doivent faire need to do pour y entrer dans cette porte-là. to go enter in that door. Il y a des personnes There are people qui sont ici-bas, that are under qui here, sont aussi nos canaux that they are also our pour canal aller dans le royaume des cieux. to enter the heavens. Alléluia. Amen. Et compliqué au bisika wana. Let it not complicate you. C'est-à-dire It means les œuvres. our deeds or our actions. Je voulais parler des œuvres. I would like to talk about our Les deeds. œuvres. Our deeds. Alléluia. Amen. Toi moto babengi moto pauvre. We know who is called a poor Toi person. babengi mobola. We know who is called a Moto poor or a beggar. Bien-aimé, Beloved. eza histoire moko, There's a story. eza réalité moko eza vraiment douloureux makasi. It's a reality that is painful. Eza eloko mo facilité. It's not something that is easy. Alléluia. Amen. Riche en pauvre.
from rich to a poor Être person, bien dans la douleur. being good but in the pain, Non, je classe bien. Être bien et aller vers la douleur. being good or being well but going towards the pain. Ozalaki malamu, mais okei na pasi. You were well but you went in torment. Si ici-bas d'abord nous les hommes, If here on earth, as Dieu t'a men, béni, God has tu es blessed you, riche, you are tu rich, es élevé, you are tu elevated, vis bien, you live well, et à un certain moment, in a certain time, la vie que tu avais là, the lifestyle that you la had, vie meilleure que tu avais, the good life tu as that you had, perdu cela you have lost that pour se retrouver pauvre. to find yourself poor. Et pas simplement pauvre, Not only poor, pauvre dans la maladie, poor in sickness, pauvre dans la douleur, poor in pain, pauvre dans le rejet. poor and rejected. Quel genre de la pauvreté? Which kind of poverty? Alléluia. Amen. Si ici-bas, nous ne pouvons pas supporter ce genre de transmission, If here on earth we cannot accept such kind of transmission, ce genre de transfert, this kind of transfer, de quitter ici pour aller ici. to leave one place to go to another place. Dans le côté droit, tu étais bon. On the left side you were good, Mais vers le côté gauche, but going to the right side, tu te retrouves, hein, you find yourself tu n'es pas bon. you are no longer Tu good. n'es pas bon. You are no longer Tu good. n'es pas stable. You are no longer stable. Ce n'est pas quelque chose qu'un homme peut supporter cela. It's not something that a man can Si support tu n'as you pas Dieu. if you are not good. Alléluia. Amen. Alors, il y a eu la différence entre le riche et le pauvre Lazare. There was a difference between the rich and the poor D'abord, quand d'abord on Lazarus. parle que l'homme riche et le pauvre homme, When we talk about the rich man and the poor man, la différence qui fait séparer ces genres de personnes, ces deux genres de personnes, the difference that makes separates the two men c'est juste que is just that il y a deux titres là. there is those two titles. Il y a que l'autre ici il est riche, l'autre ici il est pauvre. It's just that the title of being rich and the C'est title of being déjà une poor. séparation entre eux deux là. There's already a separation between the two of them. Alléluia. C'est Amen. déjà une séparation totale. There's already a total separation. Mais c'est l'homme qui est à droite The man that is on the left qui peut faire l'effort can do an effort pour effacer cette différence-là, to erase the difference, pour effacer cette séparation-là. to erase that Parce que separation. celui qui est à gauche, Because the one on the s'il peut left, faire quelque chose if he can do something devant les gens, in front of men, ça sera comme la flatterie. it will be as if he's just trying to be too generous. Ntango moto azangi apusa mbeme na moto aza nango, When somebody who has nothing is même going si close to somebody, azoyebisa vérité, good, even if they're telling him the truth, cela ça sonne comme toujours azo ko flatter ye. it is just as if you're just trying to show off. You want me just to give you Donc azo something. lempa ye azo flatter po azo mo eloko mo aza nango pusa. You are just trying to get something out of me. Alléluia. Amen. Olanda nga malamu. Are you following me Quand well? on parle bien qui sur les bons samaritains. The other time I spoke about the good Samaritan, Moto oyo ezalisaki motema ya malamu the one that exercised the good heart, mpo na kosauve ta moto azalaki moto ya mboka na ye te, moto ya famille na ye te. just to exercise, to execute goodness towards a person that was not even their tribal mates or from their family. tomonaki ya eu trois types de personnes. There were three titles of people. La première personne The first toyei person, komona ezalaki le sacrificateur. it was the sacrificator. Deuxième personne, The second c'était le person, lévite. the Levite. Troisième personne, The third person c'était le samaritain. was the good Et le quatrième Samaritan. personne, The fourth person, ezalaki nde oyo azalaki comme acteur, the one that was like the moto actor, oyo babandi babetaki. the one that the bandits, Ouais, the c'est là thieves qui got demi-mort. beaten, that was half dead. Alléluia. Amen. Vous avez compris We le understood travail ya bato wana misatu. the works of these three On people. avait compris les fonctions de ces trois personnes-là. We understood the function of these three people. Devant l'homme qui était abattu, moitié mort. In front of the man that was half dead and beaten up. Alléluia. Mais aujourd'hui, toza ko résider na eloko etali le miette. Today we are residing in the thing that calls the little things that you pick up on the Le ground. miette dans la douleur. The things that you pick up in the time of sorrow. Je vais donner au moins 7 points. I'll give Et 7 parmi points. ces 7 points, vous allez vraiment attentive. Amongst these 7 points, I would like you to Pour be very comprendre attentive pourquoi to understand le why riche
the rich, il avait raté le chemin du royaume des cieux. missed out the ways of heaven. On comprend pourquoi le pauvre a eu cette grâce-là d'accéder dans le royaume des cieux. To see why the rich person missed out to enter the gates of C'est heaven. pour ça que nous vraiment Olandanga attentive. And that's how I'll ask you to follow me attentively. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Are you here with us? Tu es ici. Are you here with Que Dieu us? te bénisse. May God bless Que Dieu nous you. bénisse. May God bless Dieu nous you. bénisse. May God bless La you. première des choses The first que thing nous devons comprendre that we need to sur understand cette réalité in this reality entre les riches et les pauvres, between the rich and the entre l'homme poor, riche et le pauvre. between the rich and the Nathalie poor, déjà bokeseni. I've shown you the difference. Que d'abord on a vie normale boé, In a normal life, un homme riche et un homme pauvre, a poor man and a poor man, Bazalaka a rich égauté. man, they cannot mingle. bazalaka égal D. They are never equal. C'est vraiment impossible. It's impossible. Nathalie sio que moto a un avantage plus que yako rapprocher l'autre. The man that has more advantage to approach the other Ko one, yako approcher l'autre wana. to approach the other one, C'est toujours la personne qui se tient à la droite. is the person that is always on the right. Automoni l'homme riche. Is the man, the rich man. Alors entre l'homme riche et l'homme pauvre, Between the rich man and the il y a poor eu quelque man, chose automoni na kati comme complexe. it's La something that complexité. it's something that we call complex L'homme of riche azalaki theory. donc azalaki plein, azalaki complexe. He was full of complex. C'est-à-dire que azalaki orgueilleux, He was arrogant. azalaki arrogant. He was arrogant. Alléluia. Amen. Ozonanga malamu. Are you following me Nabila well? nanga très bien. I said follow me well. Sikoyo, na Now, eloko ebandaki koleka entre le pauvre et le riche. the thing that was going on between the poor and the rich, Riche azalaki moto moko donc ya malamu vis-à-vis des hommes. the rich man was somebody who was good in the eyes of men. Azalaki moto moko très bien He was a good na person miso ya bato. in the eyes of men. Mais caractère ya riche But due to the character of the ezali rich, caractère ya mabe. was a bad character Liboso ya Nzambe. in the eyes of Tu people, peux in the eyes of paraître bon God. devant des hommes. You can appear good in the eyes Tu of peux men. paraître meilleur devant les hommes. You can be good in the eyes of men, Mais cet titre-là, but that cette title, identité-là, that doit aussi identity être validée chez notre Dieu. should also be validated to God. Alléluia. Amen. Alors, While moto ya pauvre wana, the poor man, tango moto ya riche abandaka kolia. when the rich man was eating, C'est-à-dire, it means tango abandaka kozwa, when he was getting, tango azalaki nango, when he had it, akomona moto wana azolela liboso na ye. he sees that the person crying in front of him, Ye akopesa ye, he will give him bilei ya kopesa na mbwa te. not the food to give to the dog, Ye akopesa ye, he will give him bilei oyo babwaki na fulu. he will give him the food that was thrown Parce in the que mpona dustbin. koexplike miette wana malamu, To explain that faut thrown comprendre things ete You need eza to bilei understand oyo that moto azolia is the things that the person is eating, ezokwea na se is the food that falls lokola down, poussière ya mapa, like the crabs of bread, lokola mikuwa pe like bones, biloko moto azolia ekwei na se. like the food that the person eats Mais and ntango falls ekwei na down. se wana, When it falls na down, réalité moto akoya kobongisa ndako osani, the person that comes to clean the house, what will they do? akoya kokomba biloko wana, He will come sweep those atia yango things, na ramasete na ye, puts it in the dustbin, na eloko in the balokotelaka matiti, in the pan that you use in the dustpan. akokende koboka yango na fulu. He goes throw it in the Po eloko wana dustbin moto akoki olia yango te. because nobody can Mais eat cet that. homme là pauvre, hein, But the poor man, azalaka kaka nanu, azalaka kaka pauvre te. he was just not poor. C'est asukaka na pauvreté te. He did not just end by Mais poverty, c'était aussi un homme but he was also a qui man. souffrait de ulcère. He had sores all over. Oyo azalaki na bapota na nzoto. He had sores all over. Azalaki na maladi moko lolenge moko na Job. He had the same sickness like Job. Alléluia. Amen. Landanga malamu. Follow me well. Même maladi wana oyo Job azalaki nango, The same sickness that nde Job yango mpe had pauvre oyo azalaki is nango. the same sickness that the poor Mais had. kati na kozanga, But in ata missing, bilei oyo even the food, azalaki nango te. he had none. Mais ntango oyo azoluka alokota oyo ezokwea na se mpo alia, When he's trying to pick what is on the ground to eat, alors tocomprendre pe ke homme riche wana lopango wana azalaki na bambwa. we understood that in the rich man's yard, he also had dogs. Alors bambwa wana bandeki koya mpona kolembola bapota na ye. The dogs were also coming to lick him up.
osolo kotana biloko babwaki You are first of all picking up the things that mais have oza na been thrown. bapota na nzoto You have sores on your body, mbwa azolembelo na pota wana and the dog is licking you on your eza na wounds. biloko ya kobwaka It's already thrown oyo eza na things fulu that is a dustbin. okolia yango malamu Will you eat it well? ntango mbwa azolembola yo When the dog is licking you up, yango wana leshe that's why. yango wana leshe yango wana kolembola That is what is licking. alleluya Amen. donc mbwa azotia lolembo na ye mpo na kolembola bapota ya moto wana tanke moto azoluka azwa ata biloko ezokwai na se. The dogs are busy licking the wounds of that man when he's already trying to get La food from the première des ground. choses d'écrire, The first thing to write, quelle pensée que cet homme-là riche avait what are the thoughts that the rich man had quand il voyait toutes ces choses-là. when he was seeing all those things. Alléluia. Amen. Proverbe chapitre 15, le verset 26. Proverbs chapter 15 verse 26. La Bible dit. The Bible La says. Bible dit ceci. The Bible says. Dans le livre, il y a Proverbe chapitre 15. Proverbe chapitre 15. Proverbs chapter 15. Le verset 26. Proverbs 15 verse 26. La Bible dit, les pensées mauvaises sont en horreur à l'Éternel, mais les paroles agréables sont pires à ses yeux. The thoughts of the wicked are an abomination to the Lord, but the words of the pure are pleasant. Donc, premier point, c'est les pensées mauvaises. The first thought, it was the bad. The first thing is the bad thoughts. Alléluia. Amen. Le riche n'avait pas azaki na makanisi ya malamu te mpona moto anaye komona pasi liboso na ye. The rich man had no good thoughts towards the person that was suffering in front of him. Alléluia. Amen. Bien aimé, moi Beloved, j'ai appris, I've learned j'ai that. compris beaucoup de choses sur ce monde I've understood many things in que nous this sommes world en train de vivre. that we are Le living. peu que j'ai pu voir dans ma vie, The little that I saw in my le peu que life, j'ai vécu dans ma vie, the little that I lived, j'ai remarqué que I've noticed that certainement, il certainly y a certaines personnes, there are certain people, la richesse, riches, la bénédiction, blessings, l'élévation elevation, les rend plus mauvais. it makes them more wicked. Alléluia. Amen. Na remarqué, I've noticed. na constant, I've na made a bike na constant mokili oyo. of what I've Batu lived here. mususu kobonga na bango. Other people, them being rich, Ekomisa bango na makanisi ya mabe. have made them more wicked. Alléluia. Amen. Quand il était pauvre, hein, When they were il ne voyait pas poor, de sorciers. they were not seeing witches. Quand il manquait à manger, When he had no food, il ne voyait pas les défauts des autres. he was not seeing Quand il n'avait rien, the bad deeds of others. When he had il ne nothing, faisait pas de constats donc négatifs. he could never think negatively. Mais quand juste qu'il a reçu quelque chose, Once they got something, il est élevé, he's il est quelque elevated. part, He's somewhere. ah bisika wana koma mutu mususu. There he becomes somebody else. Yazalaka na pensée négative. He's just having Yango wana les negative, pensées mauvaises. bad thoughts. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Eza constant. It's something that Na I've ka- made na separate. looked at. I did not separate. Eza la moto nzamba pamboli. Is this the person Eza that oya ke osimba kisi. is rather a person that God has blessed Eza or the oya one that zana has mbongo ya got mafia. witchcraft? Whether you have got mafia Certaines money, là. certain people Baza na genre ba caractère oyo. have this kind of Ils ont behaviors. toujours les pensées mauvaises devant ceux qui sont devant ceux qui paraît faible devant eux. Always have a different character towards those that are much inferior or lower than them. Devant ceux qui se paraissent faibles devant eux. Towards the ones that seem to be Ils ont les pensées mauvaises envers eux. weak, or they always have bad thoughts towards them. Alléluia. Amen. Makanisi ya mabe. Bad thoughts. Nini oyo l'homme riche ande okanisa. What thoughts Komona did the moninga rich man mobali. have Azo souffrir ndenge moko na ye. to see a fellow man Nini suffering abanda like him? kokanisa. What was he thinking? Bien aimé dans le Seigneur. Beloved in the Lord, Tala ki niveau ki bomoto. look at the level of your understanding. On mangeait ensemble. We eat On together. était ensemble. We were together. On marchait ensemble. We walked On together. faisait tout ensemble. We did everything together. Quand tu étais là au même niveau avec moi, When you were in the same level like me, on était des amis, we were friends. on était des collègues, We were colleagues. on était frères et sœurs, We were brother and même dans le sister. Seigneur Jésus-Christ. Even in the Lord. Mais aujourd'hui, But quand today, l'un de nous, when one of Dieu lui us, a fait grâce, God has il given est grace, élevé he's elevated directement. directly. Aïe. Azui ba pensée He gets thoughts. mauvaise He gets bad thoughts envers son prochain.
towards his qui lui a fellow rien fait du tout. that has done nothing in him Oyo at asala all. ete eloko moko te. That has done nothing in Nde him. bajara bariche oyo. Those are the kind Bato of rich. yo. These Bato people. baza na mokili oyo. These people that are in this world. Alléluia. Amen. Ozala chrétien, ozala païen. Certain est là seulement. Whether you are rich, whether you're pagan, Oyo baza na just makambo na olobela awa. that are in Deuxième this élément. the second element. La parole qui accompagne ce que tu donnes. The words that accompany what you give. La parole qui accompagne ce que tu es en train de donner quelqu'un. The words that accompany when you give À somebody manger, something. In food, les habits. clothing. Quand tu fais à quelqu'un du bien, When you do something good to tu as somebody, quel genre de paroles que tu prononces? what kind of words do you have? Tu as quel genre de paroles que tu accompagnes quand tu fais une action à quelqu'un? What words accompany the actions that you do towards somebody? Alléluia. Amen. Na kati ya livre ya Proverbe chapitre 15, le verset 23. Zonga nsima. When you go in the book of Proverbs chapter 15 verse 23, La Bible dit, the Bible says, on éprouve de la joie à donner une réponse de sa bouche. Et combien est agréable une parole dite à propos. it says, a man has joy by the answer of his mouth, and a word spoken in due season, how good it is. Quand tu donnes quelqu'un, When you give quand somebody, tu aides quelqu'un, when you aid quand tu somebody, fais du bien à quelqu'un, when you do good to somebody, bien-aimé, beloved, bien-aimé, beloved, quand tu donnes quelqu'un when you give somebody quelque chose, something, quelque chose, something, quelque chose, something, quels sont les genres de paroles que tu prononces what are the kinds of words that you release pour que Dieu pense aussi à toi, so that God can also think of you, pour que Dieu te fasse aussi du bien. so that God can do you good? Il y a des gens quand ils t'aident aujourd'hui, There are people once they il y a help des you gens quand ils today, te font du bien aujourd'hui, when they do good to you même today, pas après. not even Là later, seulement maintenant sur l'événement, just today in the event, ils commencent à te dénigrer mais en te faisant du bien. they degrade you by doing good to you. Oui, Yes. let me parler à Lingala. Let me talk in Lingala. Bato mususu akozala azosunga yo, Other people that can be helping azopesa yo, you, they are giving awasala you, lobola moko na mintu wana. they are doing good to you Kata just now. azopesa eloko, Just when they're giving it to you, maloba nanu ya pamba. just their words alone. Omona ke ana sansa muto ya kosala bolamu te. You can see that it's not of somebody Mais wants to awasala do odi good, bien. but it's doing good Mais to yoka you. maloba azobimisa mo. But listen to the words he's taking out. Azofinga yo. He's degrading you, he's insulting you. Musuku te oza te na absence na yo kaka ndenge oza wana. Others not even in your absence, just as you are there. You're Musuku still oza there. pe tango pesi mukongo. Others just when you turn around Tango behind your moni ke back. asali yo bolamu. But when you see that he has Il t'a done you fait du good, bien. he has given you Na good, sima na yo. behind your Abandi back, kosambwisa yo. he starts Abandi kofinga yo. insulting you and saying all So sorts of utaza na things. mboka na ndenge amnasala ye. If you're in that country, it's Soki because of abala ndenge me. amnasala ye. If you got married, it's Soki because otanga of mutuka me. ndenge nasala ye. If he's driving, it's So because of azolia ngai me. nasala ye. If he's Tutelamba driving, it's lati because wana. of me. That clothes that he's Robe wearing, wana. that dress, Chaînette wana. that Saki wana. necklace, that bag, Ngai nde nasala ye. it's me who did it. Oui, il y a des Yes. gens pareils. There are people like that. Kende ko se référer na kati ya livre Proverbe chapitre 15 verset 23. Go to Proverbs chapter 15 verse 23. Des genres de choses comme ça. Such kinds of things. Okoratara bokonza likolo. You shall miss out the heaven's gate. Yango nde likambo ya moto ya bomengo na moto ya mobola. That is the story of the rich and the poor. Voilà deuxième élément. That's the second Troisième element. élément. The third element. Parfois la colère peut détruire tes bonnes œuvres. At times, angry deeds can make you miss do certain Envers things avec ceux-là qui t'ont offensé. with those that have offended you. Tango mosusu At times, kanda oyo kaka pamba. just anger Ekoki kobebisa misala no malamu osala liboso ya bato oyo bazokisa motema na yo. can even make you miss out things in front of the people that have hurt your Lolenge feelings. nini? How? Na kati ya livre ya Proverbe In the book of Proverbs, chapitre 19. chapter Komaka mpe 19. tangaka. Write and read. Le verset 19 Chapter 19. na 11e verset. Chapter 19, La verse Bible 11. dit ceci. The Bible says, L'homme qui a de la sagesse est là à la colère et il met sa gloire à oublier les offenses. Wow! the distraction of a man makes him slow to anger
and his glory is to overlook a transgression. C'est-à-dire, It il means faut faire très attention. you need to be very Souvent avec careful, la colère. mostly with La anger. colère Anger peut briser. can La burn, colère anger peut détruire. can Une destroy. ville que tu avais construite, tu as déjà arrivé là au 5e, au 6e niveau. Can destroy a wall that you even reach the 6th or the 7th level Juste par la colère, just by your anger. tu peux détruire que tes œuvres, Can destroy all your tes bonnes deeds, œuvres, your good deeds, envers les gens qui t'ont fait du mal. towards the people that did you bad. Souvent, nous les chrétiens, Mostly as nous perdons Christians, nos contrôles we lose our devant control les gens qui nous ont offensés. towards the people that have offended Devant us. quelqu'un qui a causé le blessure de cœur dans ton cœur. That towards the people that did you bad, that caused you inner wounds. Devant quelqu'un qui t'a donné les blessures intérieures. Towards somebody that has given you inner wounds. Devant nous perdons nos bonnes œuvres. At times we lose our good deeds. Devant des genres de personnes pareilles. Towards such people, Il faut faire très attention. you need to be very Tu careful. peux manquer le chemin du royaume des cieux par ce genre de réaction. You can lose towards this kind of Alléluia. reaction. Amen. La Bible dit un homme sage. The Bible says a wise man, Un homme sage. a wise Un man, homme sage. a wise man. Il est lent à la colère. He's slow in anger. Il met sa gloire à oublier les offensés. And it says a wise man is slow in anger, and his glory is to overlook transgressions. Lokumu na ye. His glory, Eza tango ye. it is when Azali. is Kozwa tan na ye te. he does not take his Pona time otala ke. to look. Akoki kosala moto bolamu te. He cannot do good to this Po yende person abebisa fi na ye. because he's the one that destroys Akoki life. kosunga mutu wana He te. cannot do Po ya help this person. apanza libala na ye. He's the one that destroyed his Akoki marriage. kosa moto wana loboko te. He cannot help that Po ya person sala ke abungisa ndako na lopango na ye wana. because it's the cause that he made. He's the cause of you losing your home or your land. Akoki kosunga mutu wana te. He cannot help that Po person yende adeshonora ye. because he's the one that dishonored you. Attention. Be careful. Nicolas offenseur wana. Because of that Tu offense, peux aussi manquer le chemin du royaume des you cieux. can also miss the journey, the way to heaven's Tu gate. peux aussi manquer l'enlèvement. You can also miss Car the Nicolas elevation Motowana. just because of Sois that souple, person. sois Be careful. prudent. Be careful. Bato mosusu Other people akoki kobungisa, can miss, akobungisa can lose biya bokonza likolo the ticket to heaven ka mpona moto asala mabe. just because of the person that did you bad. Likola réaction moko affiché bisika wana. Because of a reaction that you did there. Alingi kosentir ye te. You don't want to Alingi feel that komona ye person. te. You don't want to see that person. L'homme riche, A rich eloko person. nini esala arate bokonza likolo? What made him miss heaven? Colère, Anger. réaction ya mabe. Reaction. A Ka bad kosunga reaction. oyo mona ono neglijaka wana. Just because of that lack of helping, the one you neglect Nde helping yango people, ekangela ye nzela. is the one that made him not to go to Abraham heaven. ayebisi ye. Abraham Abi said, liboso na biso. in front of us, Eza na abîme. there's a gulf, Eza na libulu ya monene. there's a big pit Oyo ekaboli tous les deux côtés wana. that has divided two sides, L'enfer hell et le royaume des cieux. and heaven, Le paradis et l'enfer. paradise and hell. Quatrième élément. The fourth element, Yoka. Parfois, parfois les gens at times people, que tu aides the people that you help, n'aiment pas recevoir tes balingaka te kozwa bakado oyo osalaka bango mpo na nini. while at times people don't like receiving the gifts that you give them. Eza na bato Why? mosusu There are other il est people, riche, they are il est rich, béni, they are blessed. mais quand il veut aider quelqu'un, When they want to help il somebody, y a toujours les gens qui refusent ses œuvres. there are always people Ses that offres, plutôt, je refuse m'excuse. their offerings, their gifts. Il y a des gens qui refusent totalement. There are people that refuse totally. Il lui dira directement que He tells them directly, vaut mieux que je souffre comme ça, better I suffer like vaut mieux this. que je mange à moi le miettes, Let me eat the picked up things. vaut mieux que je crève même, Let me suffer. vaut mieux que je die même, Let me die. vaut mieux que nakufa nanga, Better off I que nazwa die, mbongo na yo. but so that I can get your money Yo. instead of me getting your Bien-aimé, food, beloved. so komi na stage ya bongo na vie, If you have reached that point in faut osala life, keba. you need to be Soki yo careful. mutu ya oyo nzambe asala na elilingi na ye, You a person that God has done in okoma na the stage ya bongo na vie na you yo, have reached that que les gens stage te répondent pareil. that people answer Ah, you my like that. beloved, Beloved, look at yourself, you need to look at search. your life.
Mitala mitala na malamu. nuyo moko. Look at Ah, yourself que Dieu te here. bénisse. May God bless you. Na kati ya livre ya Proverbe chapitre 23 le verset 6. Proverbs chapter 23 verse 6. Bible elobi nini? Tanga verset wana. Proverbs 23 verse 6. Tolingi tosilisa. We want to Ne finish. mange pas le pain de celui dont le regard est malveillant. Et ne convoitez pas ses friandises. Waouh! It says, do not eat the bread of a miser, nor desire his delicacies. Naosenga nokomaka mateya oyo. I want you to write Landa yango malamu. this. Follow it Po well. eza fino mobimba. It's your whole life. Landa yango malamu. Follow it Bible nde well. elobi yango. It's the Bible Kolia saying lipa it. ya moto oyo te. Do not eat the bread Oyo regard ne eza mabe. that he's looking is Regard bad. eza nini? What is the look? Bayeba yo oza mutu mabe. They know you that you're a bad Soki osungi person. mutu. If you have a Opesi person, mutu ya kolia. you give a person something to eat, Olatisi mutu. you have dressed them, Obokoli mutu. you have Opesi epesa kovanda. given them a place to Osaleli stay, ebolamu. you have given them good, Tofutela ebillet avion. or you paid their ticket, To their somela airplane, lopango. or you bought them a Osomela land, mutuka. you give them something. Esuka wana te. It will not end Yo faut que there. dénigrer via You mutu need wana. to go degrade them. Alléluia. Amen. Totango opesaka moto wana. Or when you give that person Misu na yo. your eyes, Elongi na yo. your face, Elakisaka opesaka atiko pesa. your facial expression can show that you are just giving for the sake of Omoni giving. miette. You see the little Ya bilei things. o bapesi yo te. It's not the things that they Mais give eza bilei you. babwaki. It's something that they've thrown Bapesi yo away. biloko ya kobwaka. They've thrown it Bapesi yo away. biloko ya kopola. They've given you Bapesi yo rotten biloko things. oyo mutu akoti yango. Donc mutu ayo na ntina nango te. Somebody does not care about it. Si toi un chrétien, If you as a Christian, papa, maman, mama, vous avez déjà arrivé sur ce stage. you've reached that level, Tu dois faire l'effort pour te repentir. you need to do an effort to Tu repent. dois vraiment faire l'examen ou bien le bilan de ta vie. You need to examine yourself, look at your own life like Pour moi, seriously. oza su mutu malamu te. To see that you're no longer a good Oza mutu person, mabe. you are a bad Nga namona person. yango mutu oboya. I've seen it, a person is refusing. E nga mpe na kibopaye na nga nasala eloko wana. Me in my pagan life, I also did it. Naboya eloko ya un certain mutu moko boye. I refused something from a certain Ema pesa person. nga biloko. He gives me Mais things. donc ota fi na nga à l'aise te. He's not putting my life well. He's Jusqu'à quand nayebisa complaining. ye. I reached a point I told Bomena them, kufa. it's better if I Bomena senga die. mbongo na I'd balabala. rather ask for Bomena things in the tambwisa street. biloko na I'd balabala. rather ask for things. Excuse me. I'd rather beg for things in the street. Vaut mieux kutu. Na Better kena nga off. koyiba. Let me go steal. Kena zwa lipa na yo. Then me taking Kena your zwa mbongo na food. yo. Then me taking your Quand food. un homme, When a un man, que tu as la conscience, you have a tu vis des conscience, choses pareilles, you see the things il such faut as that, te repentir immédiatement. you need to repent immediately. Kaka mbala moko wana bongo na motema. Just immediately they change. Même à toi serviteur osa bien-aimé. Even if you're a servant, Nous courons avec le temps. we are running with time. Cinquième point, The fifth point, la crainte des hommes tend un piège. the fear of men is a trap. Proverbe 29, le verset 25. Proverbs 29 Verset 25. Proverbs 29 verse 25. Kobanga batu, Fearing people, eza commissaire la motambu. it's a trap for you. Ah, il y a des gens qui aident les gens There are people that help people. pour azali entouré na batu. It's because they are surrounded by Eh, osa people. tika sala. They are just doing Eh, for the on peut sake se of battre. doing. He's just Il y a giving des a gens qui little. interviennent. There are people that are Na kama intervening boye, in a certain kwa somo na case présence ya mutu mo boye. because he's seeing the presence of Ah, po somebody. ba otema pression mo boye. Because he's getting Mais na certain mutema na ye, pressure, but in never their go heart, sala eloko wana. he can never do that. Ah, Yes. yo mutu abongo. You a person like Bokota that. likolo. The heavens gate Ezomona ba bonne œuvre wana te. cannot see the good deeds. Tu es en train de semer sur les rocs, sur la pierre. You are sowing on seeds, on thorns. Alléluia. Amen. Sois un homme qui a le bon cœur. Be a man that has a good heart. Alléluia. Amen. Sois vigilant à œuvre aux sala. Be vigilant in the Sinon, deeds pour that boucler you're côté. doing. Keba Because okese na goutte na kati you will enfer. not reap anything because you end up being like the rich man in hell asking for a drip of water. Yango cinquième élément. Sixième Fifth, élément. the sixth element, Ecclésiaste chapitre 1er, le verset 9. Ecclesiastes chapter 1 verse. La Bible dit quoi? The Bible says Il n'y a what? rien de spécial ici-bas. There's nothing special here on earth. Alléluia. He said yes.
Alléluia. Amen. eloko moko te ezalaka ya spécial na si ya mokili oyo There's nothing special under this earth. oloba teke soki otika kosunga bato Does not mean if you've stopped otika koede helping, bato if you stopped po oyo helping, basalaka mabe mingi because they always do you to po oyo bad, barepondaka mabe. because they always answer you bad. Non, No. ce que tu vis là What you're living, ezalaka déjà. it was already Ce there. que tu vis là What you're yango living, eza wana it's what's yo there. kolekana You will pass. bao mpe bakoya The ones that will come, bakobikela yango they will also go me ya through malamu it. ezali ete The good is yo that atire bonne leçon take what is good, yo mpe sala baevre malamu you also do good po deeds. mokolo avenema yesu mesiya Because on the yo event rate of bokonza Jesus, likolo so that te. you don't miss the Alléluia. the heaven. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Il n'y a rien de nouveau ici-bas. There's nothing new Il under n'y the a rien earth. de nouveau ici-bas. There's nothing new under the Car la earth. Bible déclare, For the Bible car la declares, Bible dit, for the Bible ce says qui a été, that je which dis bien was, ce qui a été, that which was c'est ce qui sera. is what shall be. Et ce qui s'est fait, That which is done c'est ce qui se fera. is what will be Il done. n'y a rien de nouveau And sous le soleil. And there's nothing new under the sun. Ce que tu vis, What you're living, ce que tu es en train de contempler là, what you're contemplating, quel que soit le bon, whether quel it's que soit good, le malheur, whether quelles it's que soient les bad, injustices, whether quelle que injustice, soit l'ingratitude de l'homme, whether ungratefulness of quelles a que soient les man, sales manières de l'homme, whether bad attitude of a quels que soient person, les combats que tu es en train de vivre, whether the battles you're going sache-le through, bien que, know it well. sache-le bien, Know it well. il n'y a rien de nouveau sous le soleil. There's nothing new under the sun. Mais le contraire, The contrary, toi en profites de take make pratiquer les bonnes benefit œuvres. to do good deeds. Parce que le jour J, Because on the final day, pour que le jour J, tu ne rates pas le chemin du royaume des cieux comme l'homme riche est là. so that on the last day you don't miss heaven's gate like the rich man. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Septième élément. The seventh man. Galates 6, 7. Galatians chapter 6 verse 7. La récolte est pour nous tous. Harvest is for all of us. Kobuka Getting eza mpona biso nyonso. is for all of us. Nini oyo kobuka? What will you reap? Kolonaki nini? What will you reap? Les riches The rich. abukaki oyo alonaki. The rich reaped what he So ozongi na sowed. kati ya livre ya Galates, If you go in the book of Galatians, omona écriture wana. you see that Ezoloba scripture. nini? What does it say? Oyo moto azolona What you reap. yango akosala nini? Sorry, what you sow is what you reap. Yango akobuka. What you sow So is okina what you mokanda reap. Luc When you go in the book of Luke, chapitre 16, chapter 16, la Bible dit, the Bible says, Abraham répond azo répondre homme riche. Abraham is answering the rich man. Azongisi ye. He took him Abi tango yo ozalaka na when you had it all. Ozoda. Do you Tanga understand verset this? wana malamu. Look at that verse. La Bible carefully. eza koinsister. The Bible is Quand saying, tu possédais, when you had it quand tu all, étais riche, when you had quand Dieu riches, t'avait béni, when God blessed you, quand tu étais bien, when you were well, qu'est-ce que tu faisais what were you doing avec ta richesse? with your riches? Le Dieu que tu sers, The God that you celui qui t'a serve, choisi là, the one that has chosen you, il t'a montré, He showed you. hein? What did He show C'est la you? façon qu'il t'avait montré de gérer, d'utiliser ta richesse, hein? It's the way He showed you of doing your riches, De manipuler les autres, to manipulate de others, mépriser les autres, to degrade de faire others, souffrir les autres, to make others de suffer, torturer les autres. to torture others. Ah, le Dieu qui t'avait béni, The God that blessed t'avait you, béni that blessed pour you, qu'en retour, so that in return toi tu fasses to do des choses mauvaises bad things avec tes frères, with your brothers, avec ton prochain. with your La fellow. Bible dit, The Bible c'est que says, tu désires pas what you don't desire que ton frère fasse pour toi, that your fellows should do le to you, même aussi pour toi. the same as you. Ne le fais pas aussi pour ton prochain. Do not do it for your fellow. Alléluia. Amen. Sois prudent. Be careful. Sois prudent. Be careful. Moto ya mbongo, A rich, moto ya bomengo, the person who's wealth bazongisaki ye. brought him back. Babi yo ntango ozalaki na yango. When you had it all, Lazare oyo moto ya pauvre. Lazarus the poor, Lazare oyo mobola. the poor Ntango Lazarus, azalaka na ndako na yo. when he was at Na your porte place, na yo. in your door, Kosengo biloko ya kolia. asking for food, Nini oyo osalaki ye? what did you do to Po oyo them? osenga un goutte d'eau. For you to come and ask for a drop of Bapieso water, yango. for you to Awa na give them. mokili nde. Here on earth,
okoki kobongisa, You can fix. okoki ko réparer ba erreur na yo You can repair your mistakes après l'enlèvement after the ou elevation, bien après la mort. after death. Ngetango to asuna mokilo te. When you are no longer on Il this y a earth, rien où esengi ya ko réparer. there's nothing that you Il y a can plus la repair. il y a plus la réparation. There's no more La reparation. réparation est ici. Reparation is Bien here. aimé, pratique de bonnes œuvres. Practice Ne good le fais pas deeds. pour moi. Do not do it Ne for le fais pas me. pour impressionner le monde. Do not do it to Fais-le impress the pour Dieu. world. Do it for Fais-le God. pour honorer le nom de Jésus-Christ. Do it to honor the name Parce of qu'en God. retour, In return, Jésus va aussi t'honorer. God will also Que honor Dieu vous you. bénisse. May God bless Que Dieu you. vous bénisse. May God bless you Il bénisse aussi sa parole. and bless His word as well. Nous voulons prier. We like us to Soyez pray. bien que osala ba erreur. If you know you have done mistakes Soyez bien que osala makambo na tangi ana 7 éléments na lobeli awa. in those 7 elements that I've mentioned, you are somewhere, you find yourself in one of Bondela them. yebi sans Nzambe. Pray and ask O God changer caractère na yo. to change your character, O changer behavior na yo. to change your O behavior, changer comportement na yo. to change your behavior, your actions, your Bisike deeds. zwami yo. Where you find Nalingi yourself, tobondela. I want you to Nalingi pray. tobondela. I want you to Tobondela pray. ensemble na kombo la Let us sosia. pray together. Père éternel Jéhovah juré. Tobelemi na présence na yo. Toye liboso na yo. Tozongi epai na yo. Na merci za tongo lelo Père de gloire. Epesi biso conscience. Epesi biso mayele. Toteyami na tongo lelo. Baye o bazwa. Baye o baza na yango. Baye o babonga. Baye o bakoki. Baye o bakoma. Biso baye o tozwa kate ya moke. Mais na moke to simbaki. Tala comportement na biso. Tala bizali na biso. Tala ba action na biso. Ezaki malamu te liboso na yo. Kuna na likolo. Tanto na mona ke na biso na sala ba action malamu. Mais likolo kuna yo mona ngo na sala ba action mabe pona sa pona impressionner batu. Na muto ya lingi na go sala te Père de gloire. Aie pitié de nous Père de gloire. Limbisa biso. Na ba acte na biso. Na ba geste na biso. Na ko donner na biso. Na façon sunga ka batu. Façon edaka batu Père de gloire. Aie pitié de nous Père de gloire. Yo ke la biso. Makabe dit que souviens d'où tu es tombé et répands-toi. Bien aimé, Yahweh, to me quitte pas na yo. To reconnaître la faute na biso. Na kombo na Yesu Messia. Qu'il soit ainsi. Comme que tu as prié. As you have prayed, Comme que tu as fait ce genre de confession, if you have made such a confession, crois-le et que Christ t'a pardonné. believe it that the Lord has Dieu spoken to maintenant, you. Has from now, Dieu maintenant, has from now on, commence maintenant de pratiquer de bonnes œuvres. start practicing En of the good retenant deeds une chose, and retaining que something, ici-bas, il n'y a pas quelque chose de spécial. that here on earth there's Il nothing n'y a of rien special. de nouveau sous le soleil. There's nothing new under the Il n'y a sun. rien de nouveau ici-bas. There's nothing new here on earth. Alléluia. Amen. Kanga phrase wana. Catch that Yo phrase. sala ba bonne œuvre na yo. Do good deeds. Po nzambe wana kote yo. So that God can Po touch mokolo you wana for that day, ozala sauvé. for you to be saved. Vraiment que Dieu bénisse la parole, May God bless His sa word. parole vraiment. His word. Bénisse aussi l'homme de Dieu Bless the et man of God l'interprète and the et translator vous tous qui nous ont suivis. and all of you that have followed Merci us. pour la présence d'Abino. Thank you for your presence. Et nous allons prier aussi. We are going to Pour pray. notre semaine to bana mabona kole su The Messia. new week we are doing Ne matamo starting kwa in lelo. in the day of in the hands of God, Puis qu'on prie aussi and to pray pour na moto also ebi ki asala bonne œuvre. to pray also for those Asala that do bolamu. good, has done you well. Et ti lelo otika ko yoka teke lisolo wana ebeta na monoko ya They've mutu. done you good and they've never mentioned it to anyone that did this Prie to aussi you. pour ce genre de personnes là. Pray for those kind of people. Et petit cas service à problème abona nzambe. And leave the service of today in the hands Et of na kombo God. na Yesu Messia. In the name of Tobondeli. Jesus, we pray. À la fin, la sœur Françoise va clôturer la prière. And at the end, Sister Françoise will close the prayer. Et avant de faire la prière, Before doing the prayer, l'annonce de l'Ogimala Muketo, dans un séminaire de prière dans 4 mois, Oyo, we announce that this month we have got the seminar of de prayers 18h, juste 18h45, yeah. from 45 minutes past Yeah. 6 p.m. Et aussi, Sori Damba, Asi Motema na yo, If God has touched pour your heart un ministère de la repentance, to have the ministry of dans la repentance foi, in pour faith, étendre Mosika, to go in front, Nanzela ya conseil, in Nanzela ya advice, makuta, in Nanzela ya money, mbongo, in money, Nanzela ya mosolo, in Nanzela ya money, nzimbu l'argent, in money. sala yango. Do Na it mutema moko. with the whole Nzambe heart. azopambola yo. God will bless Yango you. tobonde na kombo na Yesu. We pray in the name of God. Seigneur Jésus,
Nous te disons Heavenly merci Father, pour we le acknowledge service. your Alléluia. presence, oh Merci God. Banda qui n'a We thank you for the merci pour la parole, service merci of pour la today, oh maloba. God. We thank you Merci for pour the la word, message oh ton God. Thank alléluia. you for Jacques reminding Marie, us that pambola mosano, pambola we peut-être should pour always quoi. do good to Elisa our dans ce passage God. là May bulamu you ola yoka remember those that lisuluté. Una have yoka done te, good, ula that have mwane ganga bisika advised me, moko oh mutalo God, banga in ke one way or mutu the basala other, pona God. yote. Whether Mais through oyo etikala secret na advices, oh motema na God, ngai. whether through deeds, Okonisa oh ngelo God, lela nga chaque fois Père de may gloire. you bless Kanisela them, oh bato wana, God. May you sala see bango them bolamu. through, oh God. Bambona, May you bambona loboko reward na them, yo. oh God. Pambola May you bango continue bulama blessing na them kombo na in the Yesu. Pe mighty name pambola of semaine Jesus Christ, oh otokobanda. God. Pe na buto Heavenly alelo Father, we na recommend kombo the na day of today and the Qui week soit ainsi unto par the ta hands parole. of God. We pray with thanksgiving. Heavenly Father, the ancients of days, oh God, the I am that I am, the God that never fails, oh God, the beginning and the end. We thank you for reminding us today that we should always do good. We should always be doing good and we should not have ulterior motives behind it, oh God. Heavenly Father, may all glory and honor be given unto you, God, for there's none like you, God, for there's none compared to you, God. Heavenly Father, may you bless the ones that have done us good, oh God. May you stretch out your hands unto to them, oh God. For you said that there is more joy in giving than in receiving, oh God. May you continue blessing them abundantly, oh God. Heavenly Father, we recommend and leave the day of today unto your hands. We also recommend the new week that we are starting unto your hands, oh Amen. God. May you guide us and protect us, oh God. For you so that you will guide and protect our going in and coming out, oh God. Amen. And for you so that your hand is never too short to touch us, oh God. May you guide us and protect us, oh God. In the mighty name of Jesus Christ, we pray with thanksgiving. Amen. Amen. May we put our hands together. Hallelujah. May you not forget to share the audios and subscribe on the YouTube tobeti maboko channel. lokumu na nkolo yesu mesiya mpe obosana te na kosabone na bachaine na biso mpe na kokabula balien na biso. You never know whom the audio might touch, whom it might bring back to Christ. yoyebi te baaudio oyo etindaka so ekendaka kosimba nani etushaka nani mpe esalaka mutu nini mpe bikamwa. As we have been reminded today that we should always do good, we should not be like the rich man in the Bible that he was rich but could not help others. ete kobosana te na kokanisa maloba oyo tozwi na ntongo lelo ete kozala te lokola moto wana ya bomengo oyo azalaki egoiste oyo azalaki na motema mabe liboso ya moto ya mobola. As the Bible says, there is more joy in giving than in receiving. bible elobi ete na oyo ya moke oyo ozozwa yeba kopesa mpe ekopesamela yo. You might see that no, the help that you did is something small, but to that other person is something good, and he will never forget to say that God bless this person that has helped me. ete omoni mutu mosusu yo komona yo ozosunga opesi ye ya moke tanto omoni ya moke wana ozwi yango na ntina te mpa moto wana eza eloko moko ya monene me yo kobosana so basaleli yo bolamu mpe kopesa mpe merci ke nzambe apambola mpe so moto wana oyo asaleli yo bolamu. So let us always have a giving heart. May we also give with a joyful heart, not you are giving and then you are complaining in your heart. It's not good. ntango ozoyeba kopesa kosala mutu bolamu sala yango na motema oyo etondisami na kati ya esengo osala yango na kati ya motema ya mabe te mpo kobuka no kaka mabanga na banzube. So you reap what you sow. That's one thing to remember. yo bosana te ete kasi yo kobuka oyo ozolona nde eloko kobosana te yango wana. Because if you give me today and you're complaining, she always comes here. Tomorrow also somebody will give you and they will also be complaining. ete soki opesi nga lelo kasi taka kopesa oyo opesi ngai ke ngai nakofuta yo tanto kaka kopesa opesi ngai wana mutu mosusu akofutaka yo koleka kaka ndenge opeselaka ngai mpe. So thank you. May you Merci. share. Let us all share the grace. Que Dieu vous bénisse. Mpe boko bana kopartage ba message. Surely Par la grâce de goodness, Dieu, te partager aussi le bonheur. surely goodness and Oui, le bonheur mercy, et la grâce it shall nous follow me accompagneront all the tous les days jours de of nos my vies et life, nous and I habiteront. shall